manier lavi la pe ale. Ou laswer kontigne koule, ou portmone li ape plore. Lezour ape tou pase, ou lartik ape monte. Kan ou pe gagn malad latet, bann la zot. Tou bann frer e ser, nou fier zordi ki nou enn Morisienn. Moris, se ti enn paradi ki tou dimoun kone sa. Me nou bizin remersie tou nou bann gran dimoun, nou bann anset. Si zordi nou pei li koni dan lemond, se kontribision tou nou bann gran dimoun, nou bann tiatia, nou bann dada. Zot finn vers zot disan, koumdir, pou amenn pei la kot li ete zordi. E nou ena linite dan lepei. Nou kone li enn pei miltirasial, nou ena tou kominote e nou tou viv ansam. Sakenn, nou tou nou priye dan nou fason. Esansiel se nou tou ini. Koumdir, nou ansene ansam. Samem se enn fierte. Okontrer, nou bizin remersie tou bann gran dimoun, petet ena finn gagn sans fer santener osi. Ek li pa ti osi fasil alepok. Zot inn pas dan lamizer, ena finn bizin travay dan bann karo kann, zot ti planter, ena gran, gran konstriksion, petet ena bann gran, gran batiman, ena bann legliz mem ki ti ranze alepok. Panse dan ki soufrans zot inn travay. Zot finn res sinser ek zot fami, zot inn res solider. Mem dan lepok kolonial, ti ena otan bann problem. Koumdir ti ena enn moman, koumdir bann sklavaz mem, bann la finn reziste. Samem fri ki finn aporte, ki zordi, se nou, koumdir, nou pe zwir tou sa bann fasilite la. Se gras a zot. Ek la, dan nou pei, nou finn resi gagn welfare state. Se gras a gouvernman Chacha Ramgoolam, ki zordi nou rekonesan ek tou sa bann dimoun la, bann ene, bann trwaziem az, ki zordi nou bizin gran respe pou zot. Nou, nou rien devan bann la. Se zordi nou finn aprann, se avek bann la. Pou zot kontribision, se nou bizin donn zot enn respe touletan. Nou touletan, mem konbien intelizan nou kapav intelizan, nou kapav pe frekant gran, gran liniversite, me se pli gran liniversite, se bann la ki finn donn nou. Se bann la finn donn nou sa fasilite la, bann la finn donn nou sa sans la pou arive kot nou ete zordi. Nou finn resi gagn ledikasion gratwi, mem lasante osi, li gratwi. Tou sa bann fasilite ki nou finn gagn la, se ansien rezim, se Chacha Ramgoolam. Ek la, nou kone, ena plizier bann problem ena dan pei, me nou bizin kontigne konbat. Ek la, bann trwaziem az ki zordi, konpare avan, zot trouv zot, zot ena pli lekonfor, zot pe gagn bann pansion, zot ena plizier bann fasilite gagne. Me nou bizin kontigne donn zot tou bann sipor, parski tou sa bann sakrifis ki zot inn fer la, se sa bann fri la mem ki nou pe rekolte zordi. Boukou dimoun ti pe panse ki zordi nou pou al trouv nou tro an difikilte. Mem sa, nou pe fer nou konba. Ena enn sertin minister, minister Sekirite Sosial, ki atraver sa, ki nou gagn bann pansion, pansion se pou bann vieyes, ena bann pansion pou bann zanfan osi, et cetera, pou bann ki malad, bann andikape. Ek seki nou ti aprann ki dan lepase, savedir avan eleksion zeneral, ti deza promet ki bann trwaziem az pou gagn ziska 13 500. Savedir ti pou gagn 13 500 ziska 2024. Dimoun ti bien kontan, bann trwaziem az ti bien kontan. Ti ena gran, gran fet ti pe fer, ti organize par mem rezim, ek donn zot tou bann fasilite, ti pe dir zot nou ale al auditorium Octavier, ena bann program ti pe fer. Dir zot, anou al lamer, zot gagn briani pou manze, zot bien kontan. Ki inn fer? Se enn fos promes, inn atir zot, dir zot, zot pou gagn boukou sipor de kote gouvernman. Seki zot fer, vwala, zot al vot gouvernman la ankor, mem gouvernman Jugnauth. Ti ena enn minis Sekirite Sosial, ti sonn tanbour la, 13 500 la. Ala seki pe arive, zordi kot tanbour pe sone. Se zordi zot finn anbete par sa, aster ki zot pe aprann ki sa 13 500 la, pa aster la ki zot pou gagn. Pena okenn ogmantasion, savedir li pou res 9000 mem, fode kwa dan 2024, si zot sirviv. Me la nou dan 2020 pou ariv 2024. Ena ase letan, nou pa kone konbien trwaziem az pou la. Sa, se enn zafer ki vreman, nou kapav dir li inoubliab. Sa mansonz ki zot finn koze. Samem, se bann gouvernman ki ena dimoun kapav pe dir li, li pe fer tre bien. Me, so, eski se sa gouvernman pou dir, vwala, se sa epidemi COVID-19, petet akoz sa nou pa kapav fer. Me promes ki zot finn done, zot bizin onor li. Parski li pa posib ou fer promes pou gagn vot, ler fini gagn vot, ou trouve la, seki pe arive, ou trouve, kouma dir, dan enn pei, mem a Moris mem, ou dir ena festival de Cannes, festival de lamizik, festival de fim, e seki pe arive, festival de skandal. Skandal pe kontigne. E gouvernman la pe dir tou bon ziska ler. Samem ki nou bizin lager pou sa. Inn ariv enn moman ki nou bizin kontigne lev nou lavwa ek nou bizin lager pou lazistis. Nou kone dan fon deza ena kas. Ek plan pansion finn existe tou letan. Okontrer, ti ena National Pension Scheme osi, ki bannla, zot pe rod aboli, sa gouvernman la pe rod aboli. Me ou bizin kone ki sa institision la, tou letan ti ena li. E dayer, dan lepase, finn ena bann detournman fon kontribiab ki sa dosie la pe ankor dormi dan tirwar. Seki zot pe fer, ler zot pe fer sa nouvo fason fer, se ranplas li par enn lezot institision Savedir, zot pe transfer tou sa bann kas ki ti ena dan National Pension Scheme, met sa travers dan MRA e zot pe fer kontribision zeneral, sosial zeneralize, ki si zot pe fer sa, tou bann kas ki ti ena dan sa ansien institision, savedir National Pension Fund, savedir li vinn direkteman pou MRA. Epi, ler ti ena bann frod, ler ti ena detournman fon piblik la, savedir fon kontribiab, kan ti ena sa, ti ena mem gouvernman Jugnauth mem, seki pou arive, savedir, sa bann detournman ki ti fer la, savedir sa dosie la pou tegn la mem la. Si sa kontigne, nou pou ena, a sak fwa, nou pou ena perd. Savedir, touletan, bann la pou kokin, pou ale ek voler, zame pou resi maye. Seki pou arive, nou ti dimoun, toultan, nou pou res mizer mem. Dimoun mizer pou res mizer, kapitalis pou kontigne vinn ris. Ek kouma zot pou vinn ris? Se proteze par gouvernman. Nou gran dimoun inn fer otan sakrifis. Zot finn soufer otan, sirtou dan bann lepok kolonial. Koumdir, zot bizin res, ena dimoun inn res dormi deor, petet a sa lepok la, swa dan enn ti lakaz, zot gagn ti manze, ena dimoun finn viv ek patat, maniok. Tou sa difikilte ki nou'nn pase la, e ena dimoun finn gagn travay osi, zot finn donn zot kontribision. Zot inn kontribie dan sa plan ki mo pe dir ou la, se National Pension Scheme. Ena pe kontigne kontribie, kifer avek enn panse ki demin, zot pa pou la, swa ler li pou retrete, pou gagn pansion, sa pou ed limem, pou ed so fami. Seki nou bizin fer, se anpes gouvernman aboli sa sistem la. Pourtan, ena bann sindika, parski dan ninport ki domenn ou travay, ou trouve ki ena enn sindika, ena enn sertenn kas ki ou peye pou sa bann sindika la protez ou. Me seki arive, sindika la pa travay dan ou lintere. Dan lepase, ou mem ou'nn trouve, ou'nn temwagne ki ena sindika ki li ti pe travay pou ou. Me ki finn arive? Li enn depite, li dan gouvernman. Savedir li pa pe travay pou ou, li pe travay pou li. Pa fini, ena dimoun, li ti dan bann sosiete, me li ankor dan sosiete, bann sosiete indou. Dan sertenn period, li ti prezidan Temple Federation. Se, ler nou dan enn sosiete, toultan nou kone, sosiete vedir nou travay pou limanite. Nou travay dan lintere pei. Nou fer enn fason ki pou ena linite. Me seki li'nn fer, se Misie Daltaman, ki pou so prop lintere ki li finn fer, li'nn vann so prop kominote. E zordi zour, kot li ete, li pa dan federasion. Zordi, li finn gagn sans ki li pe gagn chairperson dan mize. E ou la, bizin panse, enn dimoun ki ti pe koz indouyizm, ti pe lager pou lintere indou, zordi, kot li pe ale, pe al dan mize. Mize ki ou trouve laba? Se bann kiksoz ki pa existe. Bann zanimo ki mor, ena bann pwason, ena bann lezot bann kiksoz ki pa existe, be enn dimoun ki li finn swazir. Se li, touletan, seki arive isi, se bann dimoun, zot koze bel bel dialog, vwala mo kav ed anplwaye, mo kapav ed dimoun, mo kapav ed sosiete, me pa li sa. Toultan zot bi, kan zot pou vinn ris, kan zot pou gagn tiket, kan zot pou gagn sans rant dan sertin travay, fasilite, swa zot fami pou gagne, swa zot pou gagn lanbasad. Me nou, nou dir, se toultan travay pou lepep. Mem enn premie minis, li bizin aret soutir sa bann dimoun ki pe travay pou zot prop lintere e pe rod detrir nou pei. Touletan ti ena linite, e la, nou bizin pli fer lapriyer, parski pa selman linite ki konte la, ek nou kone sa lepidemi la, li pa ankor ale, li pa ankor kit nou. Nou bizin toultan pran nou prekosion, pa selman sign konsign gouvernman, nou bizin pran nou prop responsabilite osi. E nou priye ki nou pei li pou pli avanse. Me si sa bann skandal la, ek sa bann dimoun ki ena lintansion kokin, pou kontigne kokin, si Premie Minis pa reazir lor la, savedir nou pou trouv nou dan difikilte. Olie pei la avanse, nou pou rekile e nou pou vinn enn pei kouma dan pei Lafrik, bann pei mizer, nou pou vinn koumsa mem. Se sa mo dir zot. E tou bann dimoun kontigne fer zefor e nou pou fer progre ansam avek gouvernman, e ikonpri lopozision ansam. Parski la, toulezour, nou pe trouve ena plizier bann aktialite, plizier bann diskision, lor bann deba, ki fason pou kapav amenn pei la dan enn bon direksion, e nou swete li pou enn sikse. Otan kas nou pe perdi, get komie frod e koripsion pe fer, enn kout 700 milion e plis ki sa pe perdi. Kouma mo finn fek dir ou, dan NPF mem, komie kas ti perdi. Ek la, ena bann dimoun ki finn gagn 60 an, finn atann anviron 6 mwa, me ziska ler, ena pansion pa finn gagne. Pourtan, ena ansien prezidan Repiblik, ena bann ansien depite, minis osi, ki zot gagn zot kas kare kare. Ena bann personn, zot ena fami alexteryer, zot dan Lerop, toultan zot va e vien, parfwa zot res 6 mwa, 8 mwa, zot ale vini, me zot gagn zot pansion kare kare. Be mo trouv sa, se enn zafer ki pa lozik. Kifer ena dimoun gagn pansion, gro gro pansion, mem si li ti enn premie minis, mem li ti enn prezidan, savedir so pansion gagn dat pou dat. Me ena dimoun atann kan li pou gagn, li pou tous so premie pansion. Ofisie kapav dir ou, be pena problem, ler ou pou gagn 4 mwa, 5 mwa, ou pou gagn enn sel kout. Me ou bizin panse, dan sa linterval la, si dimoun la desede, hein? Ou pa kapav panse ki, kouma dir, apre lamor pou ena latizann. Se enn foste. Ki mwa, mo trouve ki bizin res serye, ofisie bizin fer so travay bien, e minis osi bizin kone si enn dimoun, sirtou enn pansion, parski ena fwa ena dimoun, li pena okenn reveni. Petet li pena fami mem, li fie lor sa pansion la mem, pou lor la mem ki li sirviv. Se sa ki mo pas mo mesaz, ki fode kwa dan lavenir, pena bann zafer parey ki pou existe. Bizin tou zafer korek, lerla nou kapav dir good governance. Si kiksoz pa pe mars tre bien, nou dir li kiksoz la pa bon. Se sa. E mersi a zot tou, a biento.